Ya que hace mi tía que pone música casi siempre. Y al lado, en la casa de mi tía, están trabajando, por eso hay ruido de martillo a veces. Ahí está la reina. Es bonito, se ve más bonito de cerca, porque se ve de naturaleza. Pero para que escuche bien, se escucha muy linda la naturaleza. No como que te dicen que el otro escucha mal, pero hay unos que escuchan los ruidos más fuertes que otros.